ben Ece. Yeni videomla sizlerleyim. Ablam gözü kapalı bana makyaj yapacak. Hemen başlayalım. İyi seyirler. Karışmıyorum. Dün de mahvettiniz beni. Ne? Kalem. Gözünü. Evet, evet. Yüzün çok güzel oluyor abla. Açtığında inanamayacaksın. Olmadı, gel ağzını kapat. Gel ağzını yap. Tamam. İşe sürülmezdi benim bildiğimde. Allah Allah, elime bir şey yapıdamış aynı. Gel bir kat daha geçelim o zaman. Geçmeseydik iyiydi. Sonum hiç hayır değil. Taşıyalımız lazım. Göz farında şey. İşte gözü kapalı. Elim. Nerede yüzün? Bir tane de ruj süreyim bitsin. Bu ne? Onu ellemeyin. O ayıptır, günahtır ya. Ya içim bulandı. Dur kapan. Kapan kaybet. Bir de niye eyeliner bulabilirsin? Vereyim mi eyeliner? Bir elime. La kapa Dur dur, o değil. Bu olması lazım. O değil. Kapa gözünü. Elindeki mi? Evet. De buraya. Nerede göz? Heh. Bitti. Bu kadar. Evet, sonunda. Açayım mı? Aç direkt. Arkadaşlar, ablamın göz kapalı yapabileceği bu kadar. Bir videomuzun da sonuna geldik. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.